Temu flash sale baphisana lapha ngetablet eTeclas P30 eyi-10.1 inch kanti ke display yakhona 1280 times 800 IPS, ispace sakhona 128 gig. Wathi mayesuka umuntu wakhona wasukuma waselula waveza inkonyane wasuka lapho wavula ingalo wafika wama phambi kwami wathi uyangazi mina ukuthi ngubani igama lakho ngathi cha ngikwazi mfowethu wathi lalela ke igama lami mina nguTheni wangizwa ukuthi ngithini wabuya nokuyiphukisana elingakanyana futhi ngangithi mina uphethe iphiza wathi vula lapho mangilivula leli khabothi waphuma itablet wathi thathe yakho futhi ngase ngithi uqedile mina wathi ayangiqedile ngawo wabuya wakhipha ikeyboard yakhona nama earphone wangizwa ukuthi ngithini ngiyakuzwa akagcinanga lapho ngoba wabuya nesikhwama sakho. This is so perfect. Kulokhu ukugcina wabuye sephethe imouse nepeni wathi thatha okwakho manje wenza ngani uthole lezi cha nawe lezi zinto ungayitholela okwakho ukuthi udownload i-app yakwaTemu lapha ku-App Store na ku-Play Store. Emveni kwalokho uzobe siwufaka likhodi la escreenini uzobe usiyitholela lemtitilizo umuntu ngo 19 rand kuphela uzobe usiyitholela lemtitilizo le. Wangizwa